Kanay libre na karod at alatakwan, dinakdakan lang tante. Dinakdakan rin. Dinakdakan. May kasamang gulay yun, te? Oo. Ano lang pakbet? Isang dakan lang, bet. Isang set. Oo, yun. Oh, Lista pa lang tinagang konti. Wow, may mabalin utang ka no dito ini. Lalaga, hindi niya. Kita ni di kadwa mga kuanad tama ni kadwa ka mata dito ko. Patakil niya ng Gian. Ito yun. Nineneng G ka na dito. Nantigwading. Ngana dati Hong Kong magburburaot lang ta tao ni. Dati aday pinadawagan nak t-shirt. Grabe, may ate bagim ni. Ano kami ng te? Gula ka ni, baka kurang t-shirt mo kasanungatan. Oh, nya. Ante, ilistan mo pala ta Tirema. Sweldo. Oy, next week sweldo. Apa, ante, nakadumit ni Kina. 100 kasi, mga 100